Yie ih hnyangx naaiv se gih hoix hnyangx, ih hnoi mbaeqv 7 hlaax saeng-betv gengh ciou. Yie se mienh bux mienh aqv, mbaeqv hnamv zuqc wuov zanc fu'jueiv faix doh naanc, haiz mienh gorngv jiex gouv nyei lorqc, ziangh bux aqv, lorqc aqv, jangx maiv nangc duqv aqv. Gorngv diuh naaiv loz-hnoi liouh faam mueic nyaangh jiex mbuo zuiz imx gouv bun zeiv-fun muangx. Gorngv fih ndaangc loz-hnoi zinh doic mbaeqv Iu-Mienh dorn gorngv auv daaih mbaeqv mba'ong oix guaiv haic, mba'ong guaiv nyei siang-mbuangz. Gorngv ziangh auv sic yiem biauv yiem ih hnyangx biauv niuh-niuh ndaauv, taux dorh mienh jiex leiz mbenc, jiex leiz diuv hopv baac gorngv dorh wuov dauh siang-mbuangz mingh aqv, mba'ong yaac guaiv ninh aqv. Ciouv gorx ninh mbuo naaic horh mbuoqc mv duqv, ziangh loz gorqv mingh nzupv tengx ninh mbuo zorqv mba'ong, zorqv biauv gumv biauv daaih, gumv norm ngaah biauv daaih, zorqv cing-doic nzaatv jienv, wuonc jienv mbiuv mbiaangc gox nyei, daix juv nzaatv jienv, zorqv juv nziaamv nzaatv jienv lorh. Nduov mba'ong njiec daaih piqv ninh nyei biauv. Nduov mba'ong za'gengh njiec daaih paeng daav paeng, njunh daav njunh njiec piqv ninh nyei biauv mbaeqv. Njiec daaih mbaeqv caaiv zuqc naaic cing-doic mbiaangc mbaeqv, ndormx wuov maaih juv uix, maaih juv nziaamv uix puonx ninh gaav mba'ong ndaix mv duqv faaux gu'nguaaic lungh lorh. Ziangh loz gorqv mbaeqv zorqv naaic mba'ong wuonx jienv, mv nzunc duqv mba'ong orv nyanc aqv. Mingh ndiev hei maaiz nzorv nzunc daaih i mba'ong orv nor. Jaa ziangx waac ninh biauv maaih i dauh gu'nguaaz, maaih dauh dorn, maaih dauh sieqv. Dorn wuov dauh maiv zoux gorx, sieqv dauh maiv zoux muoc. I muoc gorx biauv ganh ninh siou nongh nongh mv duqv bun dauh mba'ong cuotv. Ninh zorqv hlieqv lungh wuonx jienv forv jienv, maiv bun mba'ong cuotv aqv. Jaa ziangx waac deix i muoz heuc deix i muoz maiv nongc. Mba'ong jaa nqaanv tov wuom, wuom zunv duqv bun. Ninh mingh maaiz nzorv lorh. Deix i muoz, i muoz gorx nyei biauv, mba'ong tov wuom haaix nyungc wuom yaac mv bun, tov gorx mba'ong gorx haaix nyungc wuom mv bun baac, mbuo aax da'siaauc wuom yie nor. Duqv deix i muoz gorx da'siaauc wuom daaih hlopv meih se zuqc baeqv ndamv bun maah. Ndamv korqv wuom mbuo mba'ong huotv, piuv mbaeqv hlieqv lungh lauh nqoi, saax liuz uix mbaeqv hlieqv lungh nqoi lorh. Mba'ong ndaix faaux gu'nguaaic lungh lorh. Mbaeqv mv maaih haaix nyungc bun ziec deix i muoz nyei en-zingh, tutv norm nyaah. Nuqv norm nyaah bun deix i muoz. Jaa ziangx waac deix i muoz, njaaux deix i muoz heuc, mbuo ndorm muonz muangx gaax, hnoi baav haiz norqc heuc, maaih norm norqc heuc, zuangx dui, zuangx dui nor. Mbaeqv mbuo dorh norm nyaah zuangx oc nor. Gorngv haaix zanc gorngv haiz norqc gorngv heuc dui zunx, dui zunx mbaeqv mbuo mangc oc, ninh siou oc. Gorngv liuz zien haiz norqc heuc lorh. Zuangx dui, zuangx dui nor, deix i muoz dorh norm nyaah zuangx jienv. I buo hnoi hnangv yaac haiz norqc heuc dui zunx, dui zunx nor, mingh mangc gengh zunx daaih lorh. Zunx duqv zungh korqv louc luangh. Zorqv ga'naaiv mbiorngz mbiorngz louc louc luangh, faaux gu'nguaaic maaih ziangh duqv norm korqv daaih. Fih ndaangc hnyangx bun daaih, deix i muoz zuangx daaih nqa'haav hnyangx, zuangx gorngv maiv buatc duqv norm korqv, zuangx korqv louc luangh faaux gu'nguaaic ziangh duqv norm korqv, korqv nqaai gox loh, zorqv siou nzuonx daaih an jienv nor. Mba'ong jaa ziangx waac gorngv haiz gorngv heuc bieqc dui, bieqc dui mbuo koi deix i muoz bieqc, koi norm korqv, i muoz bieqc norm korqv oc nor. Nqa'haav hnyangx loh, 4 hlaax saeng-betv wuov hnoi, o, jieqv lungh jieqv ndau duih mbuoqc lorh, duih gorx domh mbiungc mbaeqv. Naaic mba'ong zaeqv jienv ndiev koiv luangh muonh imx, jiex mbiu sueih imx, imx naaic ziangh loz gorqv daic lorh. Imx ziangh loz gorqv mbaeqv, ziangh loz gorqv mbaeqv mingh gorx hei maaiz gorx nzauv maiv gaengh nzuonx. Ninh maiv gaengh taux biauv taux lamh jauv mbaeqv jiex mbiu sueih imx lorh. Aeqv, ninh mv duqv dorh mbienv faanx nzuonx daaih, ninh caengx jienv faanx mingh maaiz nzorv. Mbienv faanx bieqc daaih, bieqc gu'nyuoz faanx mingh, faanx mbiouh jienv ninh faaux loh. Deix i muoz mbaeqv haiz jiex mbiu sueih imx mbaeqv biaux bieqc korqv mingh. Mbiouh jienv mbiaangx gu'nguaaic lungh loh, faaux taux gu'nguaaic lungh loh. Faanh ziangh loz gorqv faanh guaeqv maiv dongz, mba'ong gaengh ba'longh ba'longh. Mba'ong gorngv naaic gaax, haaix dauh, haaix dauh? O, yie ziangh loz gorqv doix mba'ong zorqv nor. Mba'ong muangx liuz mv dongh nyungc loh. Ziangh loz gorqv gengh aengx taux naaic daaih hieh zomx zorqv ninh mv bungx koiv lungh muonh, bungx wuom haapv loh. Ziangh wuom haapv jienv njiec, ziangh loz gorqv ndortv gorngv maiv taux naaic ndiangx-duiv. haih guaix ndiangx-dueiv zorqv ninh jaang-paanx daic wuov, maiv huv jaang-kuangx guaix ndiangx-dueiv ih zanc cuotv diuh daaih horpc hmei heuc jaang loz gorqv jaang. Deix i muoz, yie gu'nguaaic lungh mbiouh njiec ndortv, korqv mbiouh gorngv faaux gu'nguaaic lungh wuov, wuom hapv ndortv njiec daaih, i muoz doh naanc, sau gau lungh ndiev mv maaih mienh loh, mv sienx, buatc mv duqv daav. 12 zorng hlieqv biauv daaih sau lungh ndiev lorz mienh maanh, i muoz lomh nzoih hlo aqv, qiemx zuqc dorng jaa aqv. Lorz gaax maaih, ninh muoz yaac oix longc nqox, ninh gorx yaac oix longc auv aqv. Lorz mienh maanh daaih weih huon gitv fuoqv zoux faix cai doix mingh lorz gau lungh ndiev haaix dauh lorz nzengc yaac mv maaih mienh. Taux ndau buangh norm doqc, naaic doqc, doqc gorngv mv maaih mienh aqv. Ninh mbuo maiv sienx. I muoz zorqv norm doqc piqv duqv i maengx, mingh youh youh lorz gau lorz gau taux norm horngz, hmuangx loh bueix wuov, maaih deix houh hapv lomc bueix wuov. Deix i muoz bueix, la'guaih bueix muonz wuov bueix gau ndapv muonz. I muoz hnamv zuqc doqc gorngv mv maaih mienh aqv nor se, i muoz tiemh nyor cuotv la'guaih jiux nzunc doic mbaeqv. Ninh muoz gorngv nyaiv haic, mv duqv zorqv houh hapv daaih buang jienv, nqaeqv jienv nor mbaeqv. Jiux nzunc doic mbaeqv, gauh ih zanc houh hapv norm tong norm kuotv. Gaav ndongc horngz maaih houh hapv wuov cuotv tong norm kuotv wuov naaic, i muoz jiux doic wuov, muoqv houh hapv norm tong kuotv liuz, diex hnoi aengx sau lorz gau, mv maaih mienh lorh, duqv aqv. Fungc zoux aqv, i muoz zuqc longc aqv, i muoz ganh zuqc longc i buoz nor. Mv maaih mungh mienh ziouc siv, baaix ndorh sorc cingv jiex, dingh liuz, daaih zoux mungh mienh, zongh baeqv zoux ziouc siv, gapv i muoz zoux mungh mienh ziouc siv gapv nor. Mv ginx jiex, mv bungx zoux mv duqv, seix zuangx haaix yangh mangc gaax, jiux duqv doic mv duqv. I muoz yietc laanh yiem norm zorng, nqaeqv suang, nqaeqv diuh suang, yietc laanh yiem yietc bung ngaanc. Zuangx haaix yangh yaac haaix yangh gan, daav gan njiec daaih jiux doic lorh. Mv sienx, mv sienx mv maaih horh mv duqv. Aengx ndaam morc, i muoz yietc laanh nyei kuaaiv faaux, yietc laanh faaux bung zorng bungx njiec daaih mangc gaax. Bungx njiec buatc i norm morc gapv nzengc benx yietc poux morc aqv. Mv fungc zoux se i muoz se daaih zuqc longc jienv zoux i gox. Dorng ga'jaa duqv norm sopc yungz duqv dorh gu'nguaaz duqv hnamv jienv ga'laanh nziex duqv gu'nguaaz fai norm yungz daaih duqv norm sopc. Fungc zoux lo, naaiv norm sopc naaiv haaix nor zoux duqv benx mienh naaic, mv duqv naaic. Sorc cingv ndiev jienv jiu nyutc nyouz, fin-saeng daaih bun gaax naaic, mbaeqv, hnangv nor cuotv duqv mienh maanh. Fungc zoux maiv nyungc zorqv sopc nyim daaih faatv, faatv faaux njiec gemh mbaeqv, benx Iu-Mienh. Sopc orv gauh camv, faatv njiec ndiev baengh dongc mbaeqv, ziouc daaih benx Janx. Wuov jaax jangx waac njaaux jangx heuc Janx faatv mbaeqv. Sopc orv mbaeqv faatv jiex norm hlang. Sopc nyim faatv ndiev daaih aeqv, da'luoqv mingh gorngv mbaeqv lauh la'kuqv mbaeqv zorqv sopc orv faatv ndiev baengh dongc maiv lorh. Gaax ih zanc Janx gauh camv, mienh mbaeqv yaac gauh zuqc yiem jiex norm hlang douc. Fungc zoux duqv hungh goiv nyei, mienh zoqc daaih mienh jaaix oc, Janx camv Janx zanc oc nor se daaih. Ih zanc se bun cuotv mbuo zingh fingx mienh, Iu-Mienh naaiv nor, diuh mbiouh sic imx gouv gorngv taux naaiv. Yie jangx maiv nangc duqv liuz aqv. Naaiv loz-hnoi gouv aqv, mienh loz-hnoi, loz-mienh gorngv taux haaix, yie zuotc taux haaix, zanc yie gox lauh naaiv la'kuqv. Diuh gorngv dauh doh naanc dorn, hnoi mingh mangc ngongh, gan mienh zoux nouh mangc ngongh. Mangc gorngv ngongh mbaeqv, king ngongh mingh nduoh ndiev suang nzaaux sin, bingx laangh naaic la'anx aqv. Nqaeqv hnoi buatc nzunc, nqaeqv hnoi buatc nzunc deix sic muoz-sieqv njiec wuov daaih nzaaux sin. Ninh mangc gorngv maaih dauh nzueic, ninh hanc orn longx aqv. Mv duqv zorqv ninh ndaatv dingx jienv, buatc dauh nzueic dauh jeiv ndaatv, king ndaatv naaic guaengx jienv suangx hei ninh nzaaux sin dingx jienv mbuo zorqv nzueic dauh sieqv ndaatv domh dingx jienv nor. Zuov gau deix siec dauh sieqv nzaaux baac sin cuotv daaih, zorng zuqv jienv ga'naaiv maiv ndaix faaux lungh, dauh maiv lorz mv buatc ninh ndaatv lorh. Hnangv nor ndaix mv duqv faaux gu'nguaaic lorh, mv noic horh lorh. Duqv zoux lov dorh gengh nzuonx daaih longc zoux auv, longc auv. Dorng ga'jaa duqv buo muoz dorn daaih. Taaih maanc, taaih nyei. Nduqc hnoi ninh nqox biauv dorh gu'nguaaz, ninh auv mv zoux gong. Wuov hnoi ninh nqox dorh gu'nguaaz yaac guai. Zuoqv dangh taaih dingc hnoi taux ninh auv biauv mangc, Tiuv oc, mbuo mienh waac gorngv tiuv naaic. Tiuv, dih hnoi yietc tiuv nyei, mbuo huaav nyiec guoqv mienh mv gaengh hiuv. Dih hnoi yietc tiuv daaih bun ninh nqox mingh zoux gong, ninh orv nyei biauv dorh gu'nguaaz, dorh gu'nguaaz maiv cunv, nyiemv, nyiemv gorx ninh maac gorngv naaic gaax, hnangv naaiv dangh meih die biauv dorh mbuo yaac guai nyei. Se yie dorh mbuo yietc ndongc naaic cunv. Mbuo zoux hnangv naaiv, o, yie buatc die zengx ga'ndaatv ndaix daaih gu'nguaaz gorngv mangc. O, nyungc mbuo buatc yie haaix? Naaic ninh dorn, naaic deix bun dauh gu'nguaaz, o, yie buatc die maaih ndaatv nyei, dongh famv huaav lamh muoc nqaang horpc. Gorngv ninh duqv, yie zorqv daaih buatc, o, buatc ninh ndaatv lorh, ninh zengx ga'ndaix faaux lungh luv, kungx zoux jaa ziangx waac mbuox ninh deix buo muoz gu'nguaaz. Yie faaux gu'nguaaz lungh mingh aeqv, mbuo biauv dorh gan meih die, die mborqv mbuo aeqv, cin mborqv haaix nyungc gunv mbuo duqv nyiemv. Ndongc haaix zeih mborqv aeqv, mbuo nyiemv aeqv, cuotv haav ka'lorh nyiemv oc. Gorngv liuz, ninh faaux gu'nguaaz mangc ga'zien buatc ninh nqox biauv daaih mbuoqc maiv duqv, nqemh deix gu'nguaaz zorqv ninh ndaatv bun ninh maac zengx ndaix faaux gu'nguaaz lungh maaih longc zorqv deix i buo muoz mborqv. Mv haaix mborqv yaac mv nyiemv, mv haaix mborqv yaac mv nyiemv. Qiex jiez mbuoqc mv duqv, nyanc hnaangx, gorngv faaux hengx hnangv zingh. Mbuo muoz gu'nguaaz ninh nyiemv cuotv haav ka'ndorh nyiemv lorh. Ninh maac gorngv jaa ziangx waac, se gorngv mbuo nyiemv cuotv haav ka'ndorh nyiemv, buatc yie bungx biei diuh suix njiec mbaeqv maeng wuov deix buo diuh mbaeqv mbuo bun mueiz laanh nanv diuh, baeqc diuh mbaeqv mbuo mv duqv nanv oc. Gorngv ninh bun mueiz laanh nanv diuh suix maeng, maaih baeqc diuh mbaeqv ninh mbuo maiv nanv. Ninh nqox maiv zauh, ninh orv heuc jienv deix buo diuh suix maeng toi jienv deix buo muoz faaux. Ninh nqox tiux nanv jienv suix baeqc. Hnamv jienv ga'laaic ninh nduov ninh orv heuc jienv faaux, faaux ga'ndaamv-lungh mbaeqv ninh orv bungx suix dangx mbaeqv ninh nqox ndortv njiec daic lorh. Deix buo muoz dorh faaux taux gu'nguaaic lungh. Mv baac fin-mienh ninh maac benx fin aqv, zengx jienv ndaatv ninh benx fin aqv, ninh hiuv ninh mv longc nqox aqv, maiv zoux nyanc maiv zoux hopv aqv. Deix buo muoz gu'nguaaz korv hanh ga'fei lamh gan haaix dauh mv gan bung zoux nouh. Gan bung zoux nouh, bung zoux, zoux gau nouh saaiv gau, bun bung saaiv zunc nzuih zoux gau. Hlo loh, benx i buo muoz benx qiemx dorng jaa, bun nqoi jauv yietc laanh mingh bung lorz orv longc. Deix i muoz gan suangx kuv cuotv. I muoz hlo gan suangx kuv cuotv, youh faix daaih, mbuo i muoz hlo gan suangx cuotv naaic, yie mv maaih jauv nyei gan suangx nyuonh bieqc. Bieqc gorx taux nyuoz suangx nyuonh maaih nzopv gemh dorh mbingh gux wuov suangx hin. Mangc gorngv sortv gau, longc dauh mbingh gux zoux auv loh. Gan mbingh gux faaux gu'nguaaic ndiangx-dueiv, zoux zunh nyei gu'nguaaic ndiangx-dueiv. Deix i buo muoz gan suangx hin cuotv, cuotv gorngv buatc maaih i dorh sieqv nzueic, buatc bueix suangx hin zorqv dungz zuqc nqopv jienv wuov. Dauh sim yietc baqv, i muoz normh, i dauh sieqv normh, i dauh sieqv heuc heuc hiv hiv jatv mangc mangc mienh hnangv. Nzien daaih gorngv corngv nongc zoux i gox nor, deix i dauh sieqv gorngv, Duqv ka'hlo daaih, guv jorngh doqc haic, guv dorngh nyanc mienh oc. Gorngv deix i muoz, deix i muoz gorngv, Mv gamh nziex, gunv binc cuotv, cuotv gan jienv mingh. Mingh gau taux laangz mienh daaih, gaax hnyouv sie ngorc hnaangx, hnyouv sie zoux. Buatc maaih deix hmeiv, mv buatc maaih mienh, maaih deix cuqv wuov, maaih zung doic, jaax zung doic daapc zengc ka'ndor. Deix i dauh sieqv hauz duqv deix cuqv an jienv doix nor daapc zoux hmeiv daaih zuqc hnaangx nyanc. Daapc doix, ngaengv ba'langh jorngh, ngaengv ba'langh jorngh, daaih i buo nzunc, i buo jorngh fiev daaih fiev daaih taux, zorqv mbuo, zorqv mbuo nyanc aqv nor. Deix i muoz maaih njoux baeng nzuqc ndaauv, mbienv guv jorngh jangx nzin ndau mingh, ba'ziex nyinz ziex nyinz ba'ziangh jienv nqa'haav sie mingh aqv. Aengx dapc, dapc doix ngaengv ba'langh jorngh, ngaengv ba'langh guv jorngh aengx fiev daaih fiev daaih, aengx fangx nzuqc mbienv nqorngv nzin ndiev loh. Guv jorngh, nqorngv jiez sin nyinz daaih nyinz jiex daaih daaih jienv ziex nyinz ziex nyinz ziangh jienv jiez sin mingh loh. Mbuoqc qiex deix i muoz zunc jienv nqaang gan jienv dauh guv jorngh nqaang mingh mangc gaax naaiv nor. Taux biauv bingx jienv ka'ndor, guv jorngh bieqc biauv, haiz guv jorngh gu'nguaaz fun gu'nguaaz faqv, ih, gux nzuonx duqv orv nyanc aqv, duqv mienh orv nyanc aqv. Hov, caa duqv dien nyei gaih cietv loh, maiv siaaux maiv duqv oc. deix muoz muoz haic, naaic wuov naaic nyungc, yie naaic nyungc nzuqc ndatv nyei jiez gaaih cietv nyungc se daaih daix duqv ninh. Tiuv nzunc mingh, zorqv jiez gaaih cietv ndatv jienv nzuqc nor, hungh diex daaih sieqv aengx dapc doix. Ngaengv ba'langh jorngh, ngaengv ba'langh jorngh, gu'jorngh aengx fiev daaux fiev taux luv, bangc nzuqc mbietv jiex mingh buatc gu'jorngh nqorngv nzin huaav luv, buatc ziex nyinz ziex nyinz, buatc nyinz jienv nyinz jienv luv, nyinz jienv luv daic luv. Duqv deix i muoz se daaih, huaav bieqc huaav gu'jorngh biauv mbienv mangc luv, mbienv gu'nyuoz biauv buatc ziex ongx ziex ongx mienh orv ipv jienv wuov. Buatc maaih diuh mbuo cuotv dorh maaih diuh biaav maaih hingv maeng, maaih hingv siqv, zorqv deix mienh orv daaih gapv gapv daux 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 jienv deix nyei laanh mienh daaih, zorqv deix biaav daaih nuqv. O, zorqv siqv hingv yie nuqv daic aqv, nangh lorz jiez sin lorz. Duqv dauh nuqv gapv jienv duqv dauh, zorqv biaav nuqv duqv dauh sieqv jiez sin daaih, maaih maengx normh ninh naqv, gu'jorngh naqv mv maaih normh. Mv duqv deix i muoz korv-lienh ninh liuz, mv maaih auv longc. Gan suang mienh bieqc gorngv mbuo duqv jiex haaix aqv, ninh duqv auv longc duqv i muoz laanh duqv dauh sieqv auv nzueic, longc mv jeiv eix ninh youz, deix i muoz se daaih, i muoz gorx zinh gan jienv suang mienh bieqc. Nyei lorz gan ninh youz cuotv daaih gan ninh mbuo longc dauh sieqv auv mv maaih normh. Lorz gau mbiaangx jiex suang mienh leiz buatc dauh mbing gux wuov. Naaic dauh mbing gux mv buatc nyei youz aqv. Dauh mbing mangc mangc deix gu'ndaangc duqv nzitv. Aengx naaic nzunc, mv buatc nyei youz aqv. Mbing gux nzitv, guaav se zin buatc nyorng nyorng tiux faaux ndiangx dueiv aqv. Se heuc buatc ninh youz guaax ndiangx dueiv. Ninh youz nzuonx njiec gan wuov nzuonx longc daaih auv. Zorqv biaav nuqv nangh haic wuov, gu'jorngh naqv gapv nangh haic wuov, mv maaih normh wuov longc daaih auv nor. Ninh youz maiv kangv nzuonx. Ninh youz maiv kangv nzuonx. Naaiv kouv longc gorngv mbing gux duqv buo dauh gu'nguaaz aqv, nzuonx mv duqv. Nyungc meih bungx gu'nguaaz njiec daaih yie mbuo ganh hopv jienv nzuonx longc mienh auv hnangv. Gorngv liuz aeqv, nyungc meih mbuo i dauh gorx baeng liuz siaam zaeng ga'naaiv nor, yie bungx njiec die dangv zaeng nongx oc. Nduov ninh gorx, ninh youz, ninh gorx gorngv nduov ninh youz, yie laengz dorv liuz siaam zaeng jienv meih bungx njiec yie mbuo ganh hopv. Nduov ninh youz, gu'nguaaz ga'laaic geh zien, ninh gorx baeng liuz siaam zaeng, bungx dauh ndortv njiec daaih, yie heuc liuz siaam bungx, lorz ndortv huaav baeqv zuangx lorqc. Aengx bungx dauh, aengx bungx dauh, zaeng zaeng nongx, mv nzunc zaeng nongx wuov, zaeng, mv nzunc yie zaeng, mv buov liangc mv ndortv duqv. Zaeng, bungx, bungx heuc ndortv daic mi'aqv lorqc, mv nzunc mv duqv. Bungx dauh nyei ong-loz, ninh gorx zaeng gorx duqv i dauh, mv duqv, mv duqv ong-loz. Kaaix ninh zaeng, zaeng nzunc gaax. Zaeng, zaeng, nduov bungx da'faam dauh njiec, baaix eix zoux mba'tatv, da'laatc nzaatc hnangv, heuc liuz siaam pien bun ninh. Nduov ninh youz bungx da'mbing, da'faam dauh mbing dorn ndortv njiec baeqv zuangx lorqc. Mv maaih auv loh, maiv dauh gu'nguaaz mv fungc zoux aqv. Lamh hnamv naaiv nyungc nzuonx se nzuonx maah. Gan jienv deix i dauh gorx nzuonx longc dauh auv nongc guaax. Zuotc duqv taux naaic aqv, loz-hnoi kuv, yie zuotc, loz-hnoi mienh ong-jaan mbuo gorngv daaih taux naaic aqv, yie zuotc duqv taux naaic aqv, yie jangx maiv nangc nzoih. Dongh naaiv diuh yie ong mbuo gorngv ka'nqaang naaiv diuh naaiv mbuo gorngv heuc nyei haaix nyungc gouv nor? Naaiv nyei gu'jorngh gouv, gu'jorngh nyanc mienh gouv.